Den Auteur vu dësem schrille Kreesch ass de Mauerseegler op Lëtzebuerg, de Leeëndecker. Lo an den nächste Wochen, ufanks August allerdéngs, wäert e schonn erëm eist Land a Richtung Südafrika verloossen. Knapps 3 Méint war en hei. Deen Numm huet dee Villchen sech wierklech verdéngt, well en dës Zäit ronderëm d'Haiser ronderëm dréit, fir do tëschent dem Usaz vun der Fassad an dem Daach eng Plaz ze fannen, wou e kéint säin Nascht maachen. De Leeëndecker gëtt ganz oft mat Schmuebele verwiesselt, mee et ass eng ganz aner Aart. De Leeëndecker ass nach méi extrem un dat Liewen an der Loft ugepasst. Zum Beispill bréngt hien et fäerdeg, fir nuets op 1500, 2500 Meter ze schlofe wärend dem Fluch. Zur Zäit wou Jonker ze versuerge sinn, do ass en alt bis zu 18 Stonnen am Dag ënnerwee fir Insekten ze fänken an dobäi leet en enorm Distanzen zeréck, bis zu 900 Kilometer den Dag. De Leeëndecker ass haaptsächlech e Bewunner vun eise Stied an Dierfer. Do fënnt en seng Naschtplazen a klenge Splécken an den Haiser. Déi meescht Haiser sinn esou total zougedämmt, hie fënnt keng Plaz méi wou e kann seng Näschter bauen. Eng besonnesch interessant Hëllef fir d'Leeëndecker wär, wann een an Neibaugebitter spezifesch Nistzille géif uleeën, direkt mat verbauen, dat wär dat Ideaalt. Maacht mat bei eisem Gewënnspill, lauschtert ob der dat Déier wat der lo héiert kennt, wa jo, maacht eis e Kommentar oder schéckt eis eng Mail.